In ra lengtu u le nau, nan zatein nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah thlacam hlawhtlinnak thuthup timi tawite in lo ruah ka duh si. Zumtu kan si vekin Pathian hnenah thla kan cam ṭheu. Asinain voi tampi cu kan thlacam a sannak a phi hi hmu lo le ngah lo vekin kan ruat aw ṭheu. Kan thlacammi Pathian ih in pek le pek lo khal cutiin kan theithiam thei lo. Ca Thianghlim sungah sim le rel ding tampi a um nain fiang a zet ih thlacam a phi kan ngah thei dan thuthup Baibal in simmi a um ih himi hi tuihsun ah ka lo ruah duhmi si. John kuat khatnak bung 3 cang 22nak ah a si. A hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah, a va ṭha ve. A hnen ihsi kan dilmi pohpoh kan ngah, kan duh zawng tak si lo saw. Asinain ziangin a thlun, ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. Pathian hnen ih kan thlacammi, Pathian hnen ih kan dilmi, Pathian hnen ih kan au aw, Pathian in in le a phi in pek in sannak dingah cun a pakhatnak ah a thupek kan thlun hmaisa a ṭul. A pahnihnak ah a thupek thlun in a lungawi zawng, a si lo le a lungawimi kan tuah a ṭul tinak a si. Ca Thianghlim sungah kan hmu ih Pathian lungawiter, Pathian thu ih nun hi Pathian cangvaihter dan ṭha bik a si. Suahlannak 32 kan zoh a si le Mosi cu Pathian ih thukham la dingah Sinai tlang par a kai, Pathian thawn caan an hmang tlang rero. Culai ah Mosi a rung tlun har tuk ruangah le a rei tuk ruangah Aaron ih hau in Israel mipi pawl cu Pathian duh lo zawng in an rak duh, cawnote an rak bia. Cuih ṭum ah Pathian in Israel mi pawl Aaron ih hau in in phatsan ti kha a thei. Asinain Mosi in a thei hrih lo. Pathian a thinheng ih vong tlung aw, vong suk thlang aw a ti. Israel mi pawl in in phatsan thluh zo. Cawnote an tuah ih tu ah an bia, in phatsan thluh zo. Pathian a thinheng tuk. Ka siatsuah thluh hai ding ih nangmah hmang in miphun thar ka din ding a ti. Asinain cuih ṭum ah Pathian thu ih um, Pathian thu ih a dawr aw rerotu Mosi cun Pathian hnenah, Bawipa, Izipt sal sung ihsi in na hruaisuak ih tu ah na that thluh sal a si le an Pathian in Isak ih Pathian, Abraham ih Pathian, Jakob ih Pathian in a hruaisuak belbel ih hruai a tumtahnak hmun ah hruai thei loin lamzin ah a that thluh tiah an lo ti ding tiah Pathian a lem ih Pathian hnenah ngaidam a mipi pawl hrangah a dil ih mak ngaingaimi cu 32 Suahlannak cang 14nak kan zoh a si le cutikah Bawipa cu a mi pawl parih thil ṭha lo tuah a tummi ihsin a sir aw sal tiah Pathian a thinhengnak Moses ih thlacamnak in a daiter rori ti kan hmu si. Cule khun kan ṭhumawknak Baibal catlang Johan kuat khatnak bung 3 cang 19 in cang 21 tiang kan zoh a si len Pathian hmai ih ralṭhatnak nei dingah Pathian hmaika ah ralṭha takin Pathian hmaika ah thinlung zate thawi dil thei dingah le kan ṭulmi thlen thei dingah hin phuhrunawknak um lo dingin kan nunnak hi Pathian hmaika a dingfel a thupit zia thu kan hmu. Ih Ca Thianghlim in hitin a ti, ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo a si le Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei a si a ti. Zumtu pakhat dinhmun in thupte sual maw, langhngan sual maw, Pathian duh lo zawng thinlung lam ih hrokhrawlnak, depdetnak le dik lonak kan nei a si len Pathian hmaika kan phuhrung aw ih kan thlacam khal a thaw thei lo ih thla kan cam tik khalah Pathian in theihsak fawn lo. Amah lawngte cu himi a peh ah kan dilmi pohpoh kan ngah, ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah ti a si. Asinain Pathian ih thupek kan thlun ih a lungawi zawng kan tuah a si ahhin cun Pathian in a fale pawl kan thlun ah kan hrangah uimi zianghman hi a nei lo. Cuih Pathian thupek thlun cu ziang ha ti si len a hnuai cang 23 kan zoh a si len Jesuh Khrih zum le a ti, pakhat le pakhat duhdawt awk ding kha a si tiah a ti. Pathian thupek thlun le Pathian ih lungawi zawng tuah cu ziang ha ti si len Jesuh Khrih zum le khat le khat zumtupi duhdawt awk hi a si. Ih tuihsun ni ah Pathian ih thupek kan thlun ih Baibal in sim zirhmi vekin kan nung ih Jesuh Khrih ih in cah ta vekin, lo le dungthluntu pawl a cah ta vekin pakhat le pakhat kan duhdawt aw a si le kan thlacamnak hi Pathian in a phi in pe ding a si. Curuangah na thlacamnak Pathian in a lo let na duh maw? A phi ngah na duh maw? Hlawhtlin na duh maw? Pathian thupek thlun hmaisa awla, Pathian ih lungawi zawngin nung awla, Pathian ih lungawimi tuah awla, Bawipa in cutiin na thlacamnak a lo let ding a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in suahnak lo pe hram seh.